Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv hais rau nej cov ua tsoom npam tsis hais nyob lub zos twg na, nej ua qhov twg ua kom yoj koob xov mus nyog na. Nej ua yoj koob xov mus tsis tau, tsis yog dag. Nej ua ib tug tsoom npam no tsis yog tias nej ua no, thov nej los ua tsoom npam es yuav cia li ua dawb dawb pub pej xeem lauj. Nej pheej paub tias nej noj nyiaj hnub nyiaj hli no, teb chaws yug nej, ib lub hlis pes tsawg nej paub lawm puas yog? Niaj hnub mus nqa nyiaj los noj na, kam nej yog txawj txuag twb txaus nej noj na. Nej pheej paub txog tej no li, tias nej yog ib tug tsoom npam, nej khav tias nej yog neeg txawj neeg ntse lawm. Pej xeem tsis daug piav rau nej ua nej lam tau ua, daug piav rau nej lawm muaj plaub laj plaub me nej pheej tu, nej pheej tau giải quyết xwb. Kuv hais ncaj nej, yog nej tsis giải quyết na, muaj plaub nej tsis quav ntsej na, nej tias hu xov tooj ntau tub qaug nej phiv nej ua tiag tiag nej na. Nej txawj ua tsoom npam ua txawj ua los thuam zam kev li, cia lwm tus mus ua li. Tso rau lwm tus ua lawv coj li puas hum koj? Ua tsis hum koj, lawv kuj yuav phiv koj, ua tiag koj na. Ua neej nyob mas ua ntsuag coj kom hum yus xwb. Koj txhob xav koj ua tsoom npam koj yuav ntse tas ib sim neej. Zoo tsis tshab Hồ Chí Minh na. Nim no Hồ Chí Minh cov me tub me nyuam txawj lim hiam na. Koj tus tsoom npam koj xwb mas kuv ua tiag rau nej cov tsoom npam, tsis hais tus twg, txhua leej txhua tus. Cov tsoom npam tau ua tsoom npam lawm coj kom ncaj me ntsis. Hlub niam txiv laj pej xeem, hlub kom sib luag zos, txhob mus tias hlub koj cov kwv tij xwb, txhob tias mus hlub kuv xwb, tsis hlub koj cov kwv, los yog tsis hlub koj cov tij, los yog tsis hlub koj niam koj txiv niam hlob txiv ntxawm. Hlub kom sib luag zos, cuaj pluas faib sib luag, yim puas faib kom sib nte. Cuaj tuag tau noj yim tus tseev kom tau qhe, tsis pub ib tug tau ntau tus tau tsawg. Kuv hais tias ntag, kuv pom tus puav tseem npam ne ua qee qhov no tsis tshua yog pes tsawg. Kuv hais tias hu xov tooj ntau, tsis xav teb tsis xav hnov. Kuv hais tias nej, yog nej nkees hnov los nkees mloog, xov tooj nej tawm hauj lwm xwb los leej twg yuam nej ua, tsis muaj neeg yuam nej ua. Nej xav ua ua, tsis xav ua tawm, ai npab pua me la cuam npam no. Koj yog poob qaum ntuj los ua neeg no tsis, luag ho yog niam txiv muaj plab xya, xya tawm hauv piv los koj no koj txawm ho poob saum qaum ntuj los los av tawg pleb koj tawm los tsis, leej twg kuj yuav tawm ob ceg los, koj kuv yam kuv kuv yam koj. Koj tau paub ntawv los koj ua tseem npam no, koj coj kom ncaj me ntsis ua tiag li koj. Nej txhob tias nej coj li cas yuav tsis paub nej. Lav nyiv tseev thwj nyib luag tseem ntse tshaj koj, luag paub tshaj koj. Mas koj xav tias nthia koj ntse tshaj luag, koj paub dua luag tiag no koj tsis noj luag. Koj ntse tsis npaum luag, koj tsis piv luag, luag ntse tshaj koj, luag paub tshaj koj. Tim tsa pes lub luag hauj lwm luag tso rau koj tuav, luag fem ywj koj. Muaj plaub loj koj pem tau tu, plaub me koj pem tau tu, hu tsawg lwm tuaj pem tau teb. Tsis muaj lwm koj yuav tsis tau teb li. Ces muaj ntau tus tseem npam ua kuv pom tsis tshua yog. Nej xav tias nej yuav tau ua tseem npam tag ib tiam no, tsis muaj ib hnub na. Koj ntse, koj me tub me nyuam ruam xwb. Koj cov me tub me nyuam tus twg ntse mus ua tub sab xwb, mus nyiag nyuj nyiag twm nyiag qaib nyiag npua los muab ntaus cuag ntaus dev xwb na. Koj tsim txiaj koj me tub me nyuam tsis tsim txiaj rau, koj tsim txiaj me tub me nyuam tsim txiaj hnub twg tsis muaj ib hnub los. Kuv pom xuam ntau cov niam txiv ua nom ua tswv li cov me tub me nyuam ua tub sab tub nyiag. Ces txij hnub tod los nej cov ua tseem npam leej twg hnov tsis hais nyob lub zos twg tsis hais nyob lub heej lub teem twg, txhua txhua tus ua tseem npam, cuab pob ntseg hnov, feem txawj hlub niam txiv laj pej xeem, txawj pov hwm yus niam txiv laj pej xeem yog ib qho zoo tshaj. Txhob ua dab tuag, txhob ua dog ua dig. Nej coj tsis ncaj mas hnub twg mas los tau ua tseem npam lawv coj yawg kiag koj no tub qaug koj phiv koj thiab. Ces na, kuv pom nej ua tsis ncaj ncees rau niam txiv laj pej xeem kiag li. Nej pom xeeb noj nyiaj hnub nyiaj hli, ib lub hlis nej noj pes tsawg ciam na, nej lub qhov muag dig li cas nej tsis pom kev li. tus pej xeem ruam hais tsis tau no mas nej yuav ua cas txawm ywj nej siab nej ntsws li lam tau a, saum muaj ntuj hauv muaj av na. Koj tias ntshe luag peev tsis tau koj no luag ntshai tub qaug koj a, tsis ntshai tub qaug koj los. Luag tos kev tua koj pov tseg, koj ntes tau luag coj luag mus kaw, koj ntes tsis tau luag koj ua cas ua? Kuv mas kuv tsis muaj peev xwm tua koj li ua tiag. Lwm tus luag tua koj ne, yog koj muab tau tes ne, koj muab tsis tau tes ne yuav ua li cas? Tuav dawb tuag mas. Tau ua tseem npam ne, ua koj ncaj me ntsis, coj kom tus me ntsis, ua tiag tiag ne cov tseem npam, tsis hais tus twg, tsis hais nyob lub teb chaws twg, hu tseem npam rau hauv zej hauv zos ne, phem coj ncaj ncees me ntsis, ua tsis tau tseem npam lawv tawm. Cia tus nkag ua ib tug ua peb lub hlis, yog tsis muaj peev xwm ua na. Noj qab nyob zoo sawv daws. Yog tias kuv hais no yuam kev, yog kuv hais no yuam kev mas ntshe kuv yog tsis yog neeg, kuv yog dab xwb. Xuam ntau kuv pom tias cov tseem npav mas tsuav yog nkag no khuab hnab ne, yeej muaj noj li, muaj plaub muaj ntug lawm tsis xav hais li. Nws xav kom cov nyiaj teb chaws muab no mas nws noj dawb noj do xwb. Cuag nkaus li nws ntse nws thiaj tau ua ne. Ruam koj dig muag ces koj tsis paub tias pej xeem txhawb koj thiaj tau ua na, tsev li. Txij hnub tau koj pauv li, koj tsis pauv tiag, koj tsis pauv tiag koj yeej mag tiag ib hnub xwb ntag, kuv tias ncaj koj ntag. Tsev kiag, thaum lawv phov tshiab tuas koj thov tuas xwb los koj yuav pom xwb, tsev ne. Txij xyoo 2020 no rau yav tod leej twg tau hnov kuv qhov no lawm, leej twg yog tseem npam tsis hais nyob lub zos twg lub teb chaws twg lub haiv twg lub teem twg, pem thim pauv qhov no, pem coj kom ncaj, koj tsis txhob xav ntshe luag ua tsis tau li cas rau koj. Tus luag tua tau koj pov tseg muaj na, tus luag ntshee ntshee rau koj muaj na. Tseem ceeb tshaj plaws koj pem coj kom ncaj. Tsis yog koj ib leeg thiaj txawj ua tseem npam lauj, kem kam luag ua tseem npam luag kuj ua tau ib yam koj. Tsis yog dag, ua tseem npam ho yuav mus ua tus dab tsi, yuav mus nyuaj leej twg. Koj tau ua mas koj tias yog khwv tshaj nyuaj tshaj, koj tig los mus ua pej xeem mas yuav pom ntag los. Kuv pom niag Yawm Feej koom av nyob rau hauv ntawm xav Mus Toob no, Yawm Feej koom av koj nim no tej nrog yawg tham tej yawg tu siab npluag li. Yawg chim tshaj, yawg chim qhov lawv muab yawg ncaws tawm mas yawg pheej npau taws yawg pheej meem txom kiag. Ne, yog li ntawd koj kuj coj kom hum pej xeem ob pej xeem no txhawb koj os. Koj coj phem koj coj tsis ncaj tsis ncees ne, tsis tiaj tsis tus ne. Lawv tsis pab txhawb koj lawm thiab ces nom muab koj rho tes tawm dawb lias xwb, plhws tes xwb, tsuj ua noj xwb los. Tsev na cov tseem npav na, ua tau ua qhov twg ua zoo me ntsis thiaj tau noj na. Tsis xav hlub niam txiv laj pej xeem, niam txiv laj pej xeem tsis xav txhawb, tsis txhawb tsis nqa lawm ces tsuab quav noj xwb na. Hnub twg koj los ua teb mas yog ciaj yog ciaj, yog tuag yog tuag, yog tuag siav yog tu nrho nrho xwb na. Noj qab nyob zoo sawv daws. Li no xwb mloog tas, leej twg mloog tas yog no pab txhawb nqa kuv, đăng ký kuv, tsis yog no los tsis txhawb tsis nqa los cia li tsis ua cas, tsuas yog kuv hais kom hum kuv. Noj qab nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua lwm daim.